Okkur Íslendingum mörgum svo farið að við þráum alltaf Ísland hvar sem við erum. Það eitthvað seiðmagn í íslenskri náttúru, eitthvað sem laðar og heillar og verður ógleymanlegt. Friðsæl kvöld og morgnar, víðáttumiklar sveitir, fjöllin tíin og litfögur og þessi yndislega kyrrð sem ríkir í fábýlum norðlægum löndum, hún tekur svo fast hjartað og sleppir því aldrei aftur. Ekkert land býr heldur betur á börnum sínum og hvergi líður öllum þorramanna betur en hér. Þó að talað sé auðlegð annarra landa, þá síður en svo að þar búi hamingjasamara fólk. Auður og hamingja sitt hvað. Ég tel það mikið lán fyrir mig að hafa fæðst á Íslandi, því að hvergi annar staðar hefði ég hlotið þau lífsskilyrði sem hentuðu betur. Ég elska Ísland og forsjóninni innilega þakklát fyrir að mér auðnaðist að dvelja hér alla ævi og þurfti ekki að vera einn í hópi útlaganna sem búa erlendis en þrá Ísland alla tíð. Því að það hef ég fundið að hvergi gæti ég annar staðar fest yndi. Þjóðminni óska ég farsældar bæði í bráð og lengd, í andlegum og veraldlegum efnum. Ég óska að hún skilji sem fyrst að hún ein heild sem býr við sömu örlög og að eitt verður yfir hana ganga í sæld eða neyð. Ég óska að hún megi alltaf leggja rækt við sín andlegu verðmæti sem hafa verið ljós hennar og hitagjafi aldir, bætt henni allar þrengingar og í rauninni haldi henni lífinu. Ég óska að hún finni aftur guðrækni sína og megi ávallt verða rík af drengskap og ábyrgðartilfinningu. Þá mun henni vel vegna.